Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worship seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church. Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worshiping God with your Knox family. Alinsunod sa ating safety protocols, kung ikaw ay nakatanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine at may edad 12 pataas, maligaya kang tatanggapin sa loob ng simbahan upang manambahan. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod: ang inyong vaccination card, face mask, at ang iyong Bible. No need for advance seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church. Kantay ti panagdaydayaw. Kantaan tayo iti dayawen tay ti ari. Dayawen tay ti ari ti gloria. Kantaan tay
Diyos sa dinuman da masarap. Rabaw dagiti banbantay kentayak, iti tuduken linamay warna. Kaslatapok na lapit kamunay, sikat katalik, di ka magkurang. Inggit dirot na asip na indaklan, na marswagayen ken mangisa lakan. Diyos na amami, ayat mo dakel, kantaan da ka, dagiti anghel, da kami aparswa, agkanta kami, pudno apanang dayawin kam iten. Da kay amin natatao, agdaydayaw kay ti Diyos, ket agdir ikayo kantayo ti adayag ti managan na. Idaton nyo tinagloryaan na panagdayaw aken kuana. Agkararag tayo amin. O apo mi nga Diyos, agyaman kami ti daytoy nga aldaw nga nagpintas ket nasayaat tapno agkadkadwa kami amin nga agtitipon ti panagdayaw ken ka. Agyaman kami apo iti presensya mi toy tingami urayhan nga uray dagiti kakabsat mi nga aguybuye lang iti virtual ngem adamot lang ti puso da kanya mi toy balay mo. Agyaman kami apo iti panagbiag mi nga usaran mi nga panagdayaw ken panagayat mi ken ka. Agyaman kami iti amin nga blessings mo apo nga itid mo kada kami. Iso nga ada kami toy manen nga isublimi ken ka iti panagdayaw ken panagyaman mi para ken ka. Agyaman kami o apo iti usaram nga anak mo nga mangitugot kada kami iti nasantuan nga surat nga sa o apo nga itid mo para kada kami nga agbaling nga inspirasyon mo mi iti buong Domingo mi nga panagdayaw ken panaglingkod mi ken ka o apo. Lato iti kararag mi tinaganti apo mi nga Hesukristo. Amen. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag mo. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag mo. No agyaga ka na santuan, dinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Item ti tinapay, ti biyaga po. Ama ipay, ito'y kararag. Kas panang ted mo diyay, den nagbaybay. Kas dagiti tao at Unay. Ibasa kada kayo iti pakaibatayan, iti mensahe
nga manggigan tayo ti daytoy nga aldaw babaon ken Sister Vince Sermonia nga masarakan iti tinaimbag surat iti umuna a Corinto kapitulo 10 ken 5 versikulo 50 ken 8 ket kastoy iti maibasa. Ngarod patpatgek agay kakabsat agtalinied kayo anitibker ken di magaraw. Kanayon asangwenyo ti trabaho yu a maipaay iti Apo. Taamuyo nga dabunga ti amin nga ramid yu iti panagserbi iti Apo. Kunan iti English, therefore, my beloved brothers, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that in the Lord your labor is not in vain. Ni Apo Diyos, ti agbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, ti nasantuan, asurat. Amen. Ti sasao anaraksa sa uama magbiag. Ti sasao anaraksa sa uama magbiag. Will be faithful to complete it. You'll be faithful to complete it. He who started the work will be faithful to complete it in you. The struggle you're facing is slowly replacing your hope with despair. Oh, the process is long and you're losing your song in the night. You can be sure that the Lord has his hand on you, safe and secure. He will never abandon you. You are his treasure and he finds his pleasure in you. He who began a good work in you. He who began a good work in you. Will be faithful to complete it. He'll be faithful to complete it. He who started the work will be faithful to complete it in you. Mensahe ti kanta nga impay dagiti mayav ket
daytoy ko mga selebrasyon iti May of Sunday kat naramid it kuma idi February 20. Tay sumati kaldawan na kuma ngem gaputa dati music worship celebration tayo iso nga itang Domingo nga maramid iti selebrasyon iti May of Sunday. Ket kastamat iti selebrasyon iti Transfiguration Sunday. Ken ti tema dagiti mayaf ket be dedicated, anchored, always abounding in the work of the Lord. Ket ti mayaf ti dinudukanda ngagsao iti Ilocano worship service ket awan sa bali ni Sister Vince Sermonia. Vince de la Cruz Sermonia. Ket denggen tayo nga rod iti mensahe na itang oras. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay nagagalak dahil ako po ay muling naanyayahan upang ipamahagi po ang salita ng Diyos sa araw na ito. Nais ko pong simulan ang aking mensahe sa isang panalangin, kaya tayo po ay lumapit sa presensya ng ating Panginoon. Aming Diyos, kami po ay nagpapasalamat dahil tinipon-tipon niyo po kami sa umagang ito upang pong makapagpakinig ng inyong salita. Buksan po ninyo ng lubusan ang aming puso't isip nang kami po ay makapagpakinig sa inyong salita ng walang hadlang. Kung ano man po yung mga distraction sa paligid namin o sa isipan namin, ay nawa po ay pawiin ninyo. At sana po ay maisapuso at maisabuhay namin ang mensahe na mapapakinggan namin sa umagang ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Be dedicated, anchored, always abounding in the work of the Lord. Yan po ang tema ng ating UMYAF celebration ngayon. At ito po ay hango sa Bible verse na 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Pahintulutan niyo po na basahin ko po ito sa New King James Version. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Ano po ba ang ibig sabihin ng pagiging steadfast and immovable? Nung tinignan ko po ang kahulugan ng mga salitang ito po ang aking mga nakita. Pag sinabi raw pong steadfast, ibig sabihin po is to be fixed in position. Solid and firm, unshaken and resolute. Pag sinabi naman po nating immovable, a person or a thing is unalterable, firmly secured and not subject to change. Ngunit sa isa pong kahulugan, ang nakaagaw pansin po sa akin nung hinahanap ko yung mga definition ng mga salitang ito. At ang sabi po dito ay, being steadfast and immovable signifies the quality of being unyielding and incapable of being diverted from one's purpose. So wala pong kapasidad upang malihis sa purpose. Yun po ang sabi. At sa tingin ko po dito po sa kahulugan na ito, umiikot ang mensahe ng ating Panginoon mula sa Bible verse na ating pong binasa. Kung mapapansin po natin, malapit na po sa katapusan ng 1 Corinthians yung verse na ating binasa. Hanggang chapter 16 lang po. So dito po ay parang lumalapit na po sa conclusion si Paul sa kanyang sulat para sa mga Korinto. At para bang sinasabi niyang pagkatapos ng lahat ng nangyari at sa pagtatapos ng librong ito, gusto niyang iwan na paalala na maging faithful sila sa Diyos at sa kanyang mga aral. Sabi niya, be steadfast, be faithful to the Lord. Noong sinabi naman po niyang be immovable, dito po ay napamalas ng tila pag-aalala or concern sa kaugalian na ikompromiso ang ating mga paniniwala para sa kultura na ating kinamumulatan.
i-compromise yung mga paniniwala at behavior alang-alang lamang sa kultura na kanilang kinamumulatan. Dito po sa verse na ito ay sinulatan po ni Paul ang mga taga-Korinto. Ngunit kung titignan po natin ay napaka-relevant pa rin po nito sa panahon natin ngayon. Alam niyo po, nung binasa ko po itong mensahe na ito ng pagiging steadfast and immovable, ang pinakauna pong sumagi sa akin sa isip ko, naalala ko po yung mga gwardyang nagbabantay sa monument ng ating pambansang bayani sa Luneta. Meron po ako napanood na isang palabas noon na feature sila dahil sa kakayahan nilang tumayo at magbantay sa harapan ng monumento nang hindi gumagalaw. Sa maraming oras, hindi lang po ito mga minuto o segundo lang, ilang oras po ito na mahaba. Naalala ko pa nga po, pinakita close up yung isang bantay. Pawis na ho ang kanyang kwelyo at alam nyo naman pong nahihirapan na talaga siya sa sinag ng araw. Sa kasagsagan ng init, ngunit hindi pa rin niya ito pinapansin. Mapaano man ang sitwasyon, sila ay nananatiling nakapirmi sa kanilang posisyon at hindi rin gumagalaw. So bakit ko po ba ito nakwento? Ito po para sa akin ang isang sumagi sa isip ko na ilustrasyon ng pagiging steadfast at immovable. Kagaya ng mga bantay na ito, kahit anuman po ang mga external forces or circumstances na pwedeng makapagpatinag sa kanila, ay nananatili silang firm sa kanilang misyon o sa kanilang purpose, which is ang magbantay. Siyempre po, iba po ang sitwasyon nila sa atin. Ngunit parang ganun lang din po ang naisiparating sa atin itong verse na to. We should not allow any other circumstance to shake us, to divert us from our purpose. We must be steadfast and immovable. We must be firm. Yung layunin natin na pangalagaan ang mga aral ng Diyos at manatiling faithful sa Kanya. Let us be our own guards of our mission and purpose. Sa mundo po natin, hindi po imposible na tayo po ay malihis. Kagaya po na nabanggit ko kanina, si Paul po ay nag-express ng concern dahil pwede makompromiso ang mga paniniwala at behavior nila dahil sa kultura. At hanggang ngayon po ay pwede pa rin po itong mangyari. Marami pong bagay na pwedeng maging sanhi na tayo ay magkompromiso ng kung ano ang ninanais ng Diyos sa atin. Let us be immovable po. Let us be firmly secured and not subject to change. Pwede po natin itong ihalin tulad sa isang building na hindi sapat ang kanyang foundation or hindi firm ang pagkakagawa sa kanya. Kung ang building na ito ay gawa lamang po sa mga materyales na madali lamang magagalaw ng simpleng hangin, paano po kaya kapag nagkaroon ng isang matinding bagyo? Parang ganoon din po ang tinutukoy sa verse na ito. If we are firm in our faith, then we will not be moved by storms. Kagaya ng pagpapaalala ni Paul sa mga taga-Korinto, dahil may error sa kanilang paniniwala sa resurrection, at ang ilan sa kanila ay kinaila pa ito. Para bang sinasabi po ni Paul, stand in your firm conviction. Alam ninyo na ang Diyos ay muling nabuhay. Manatili kayong matatag sa pananampalatayang ito. Isa pa po sa nabanggit sa ating verse ang pahayag na always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Kung tatanungin ko po kayo, naranasan niyo na po ba ang isang pangyayari kung saan naramdaman ninyong napakalaki ng ginugol ninyong oras or hard work pagkatapos ay parang nasayang lang ito? O di kaya ay napunta sa wala? Siguro ang pinakaunang maiisip ko po dito ay kumbaga sa isang computer na para bang gumawa ka ng isang paper or ng isang research. Gumugol ka ng oras, ng puyat at enerhiya, tapos sa isang iglap lang
ay nag-crash yung computer, nawala lahat. Ano pong mararamdaman ninyo? Siguro po, halo-halo na pong maraming ibang negative emotions ang mararamdaman natin. Pwedeng sumabog tayo, pwedeng maiyak tayo. Kasi napunta lang sa wala lahat ng pinaghirapan natin, nakaka-frustrate po. Ngunit sabi po sa 1 Corinthians, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Yung sinabi ko po kaninang example, paglalarawan lang po yun ng isang human example. Pero para po sa ating Panginoon, hindi po napupunta sa wala ang ating mga ginagawa. Ang ginugugol nating oras, enerhiya at lakas para po sa ating gawain para sa Panginoon ay hindi po sayang. Lagi po nating tatandaan na ang ating Diyos ay laging maalam sa ating mga aksyon at pagpupuri para po sa Kanya. Sa dami po ng nangyayari sa mundo natin ngayon, pwedeng madali po tayong mapanghinaan ng loob o pwede pong sumagi sa isip natin na parang hindi po nagkakabunga ang ating mga gawain. Pwede minsan ay tatanong natin, Lord, meron po bang kinapupuntahan ng aking mga ginagawa? Ang sagot po ay opo. Dahil wala pong sayang sa puso at diwang handang magsilbi sa ating Diyos. Gusto ko pong iwanan sa inyo itong thought na ito bago po ako magtapos. Alam niyo po mga kapatid, hindi po madali ang maging isang Kristiyano. At hindi rin po sa lahat ng oras 100% ay napakadaling sundin ng ating Panginoon. There may be times where our faith may be shaken. Pero tandaan po natin, let us be firm. Let us be secure with our faith. Let us be immovable. Kung nais po natin maging immovable and steadfast ang ating faith, kailangan po ay maging firm tayo. We must stand on firm ground. We must stand on solid ground. Tandaan po natin na ang Diyos na pinagsisilbihan natin ay napakabuhay sa ating puso at sa presensya niya sa buhay natin. Ito po ang panghawakan natin sa pagpapatuloy ng ating mga gawain para sa ating Panginoon. Mga kapatid, gaya lang din po ng aking pagsisimula kanina, nais ko pong magtapos sa isa rin pong panalangin. Muli, tayo po ay lumapit sa ating Panginoon. Aming Amang Diyos, nagpapasalamat po kami sa mensahe na ipinarating ninyo sa amin sa araw na ito. Alam po namin na marami po mga bagay that could shake our faith. Marami po mga storms na pwedeng mahanginan po ang aming mga pananampalataya. But always remind us, Lord God, that you are firm in our hearts. Always remind us to be firm, to be steadfast, to be secure with our faith in you, sa aming pananampalataya po sa inyo. Always remind us to be immovable and steadfast. Kung sa mga panahon po na kami po ay nakakaramdam ng frustrations, alisin niyo po ito sa aming mga isipan at ipaalala po ninyo sa amin that our work is not in vain. Paalala niyo po sa amin, Lord God, na hindi po napupunta sa wala lahat po ng aming mga gawain sa tuwing kami po ay napapanghinaan ng loob. Alam po namin, Lord God, na yung pananampalataya namin at matatag namin pagsunod sa inyo ay hindi po napupunta sa wala. Nawa po ay araw-araw po naming maisabuhay at maisapuso itong mga bagay na ito, and when there are times that we may neglect this or forget this, lagi po ninyong ipaalala sa amin where we should stand our ground. Pagpalain niyo po at panatilihing ligtas ang bawat isa sa amin. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Brothers and sisters in Christ, let us be dedicated, anchored, always of the Lord.
Magandang umaga po sa ating lahat, and may God bless us all. Maraming salamat po, Sister Vince, sa inyong mensahe sa umagang ito. Ni Sister Vince kakabsat, isu iti balasang the Sir June ken Ma'am Lucy sermonya. Kitagyaman tayo iti mensahe na iti daytoy ngaldaw nga isu nga mangted iti taraon iti spiritual nga panagbiag tayo. Ket iti daytoy nga oras agtultuloy tayo nga agkamatalek ken kumamang kini Apo Dios babaen iti panagkararag. Agkararag tayo naindaklan ken man nakabalin nga Dios. Agyaman kami ken ka. Iti kaadam iti biag iti tunggal maysa kada kami o Apo. Agyaman kami ken ka o Dios. Iti panangisagot mo, iti daytoy nga bulan, iti Febrero kada kami. Nagtultuloy kami nga nagdaydayaw ken ka o Diyos, iti daytoy nga bulan. Katagyaman kami, iti panangtarabay mo kada kami o Apo, iti daytoy nga biag. Amami nga nasantuan, daydayawan da ka. Ket, sikalaeng o Apo, iti pagrukbaban mi, iti daytoy nga biag. When o Diyos, makipagmaymaysa kami, iti rikna, dagiti kakabsat mi, iti Ukraine, gapu iti gubat ang mapaspasamak ita sa jay. Dawaten mi o Apo, nga yadayom iti peggad, kang runan dagiti ubing o Apo, iti daytoy nga madama nga ranget sa jay. Ket ama sapay ko ma, tayo tinabiit nga panawen, ket makapanunot iti Russia, tapno sardengan nan Apo nga gubaten dayto nga nasyon, iti Ukraine. When Apo, idawdawat mi, nga maisaknap ko ma iti talna iti sangulubungan, mapukaw ko ma iti panaginura iti tunggal nasyon o Apo. Ket iti panunuten ko ma dagiti tunggal pangulo iti nasyon ket para iti pagsayaatan dagiti amin nga babaen da. Ket o Dios iti daytoy ngaldaw agari kakadi iti biag dagiti amin nga lideres mi o Dios. Ket isuda ko ma iti mangipangpangruna, iti kinatal na, iti tunggal nasyon. Ken kastamat o Diyos nga ikarkaragan mi, dagiti nasyon pa'y nga adu, dagiti cases iti COVID. Idawdawat ni Apo nga malusaw ko man dahito nga virus. Tapno agpatinggan o Apo, daytoy nga krisis nga isung imay iti tunggal nasyon. Ket Apo Diyos, agyaman kami. Daytoy nga nasyon mi nga ipatpatig ni. Ket mamuban iti kaso iti COVID. Sapay kumatag tultuloy daytoy ano Apo. Nga bumabang iti cases iti COVID. Agyaman kami kadagiti frontliners kang runana kadagiti amin nga healthcare workers o Apo anang ipaay iti biagda tapno maykan iti nasayaat asalunat dagiti daan iti COVID. When amami nga nasantuan agyaman kami iti gobyerno mi ngagtultuloy amang ipaay kadagiti kasapulan dagiti umili. Bendisyonam kaditi Pangulo mi ti Vice Pangulo ken uray pahay dagiti amin ababaenda. Ken uray payo o Diyos nga idawdawatan mi iti maysa a natal na nga maaramid nga eleksyon into no May. Sapay kuma ta makapili kami iti agpangulo kada kami o Apo iti daytoy manen nga tawen. Ket o Dios
Idawdawatan mi, dagiti amin nga anak mo, iti daytoy nga aldaw. Nga daan iti problema iti salun at da, when at daan da iti sakit. When amami nga nasantuan, itultuloy mi nga ikarkaragan ni Brother Toto Kahilig. Sapay ka di o apo ta iti umadini na tiyempo ket maoperaan isunan. Ken ikararag ni o apo nga bendisyon am kadi dagiti doctors amang taming ken kuana. Pagpakaasim ni apo nga dagiti financial nga kasapulan na ket maipaay kadi babaon ka dagiti nasagot nga anak mo o apo. Bendisyon am kadi isuna iti kadda na di hospital. Ken uray pay ni Sister Sarlene. Ken o apo bendisyon am kadi ni Manong Dani Pagadwan ikamatalek ni ken ka o apo Diyos iti salunat na iti dayti nga gundaway. Ni Nanay Presi Ancheta bendisyon am kadi o apo isuna iti dayti nga aldaw. Ken kastamet ni Sister Senya Andres Diyaman kami iti napartak nga recovery na apo. Gapo iti panagsakit na. Bendisyon nam kadi iso na iti dayti nga aldaw. Ket ikararag mi ket makapagtrabaho manen iso na apo. Ken kastamet o Dios nga bendisyon nam kadi ni Manong Wilfredo Manalad. Ikamatalik mi ken ka iti salun at na iti dayti nga oras. Ni Tito Willie Navarro bendisyon nam kadi o apo. Kamatelek mi ken ka o Diyos, iti salun at na. Ni Manong Manuel and Maxima Garcia, bendisyon nam kadi isuda o Diyos, kang ran salun at ni Tatay Manuel, iti dayti nga oras. Ipatay mo kadi o Apo Jesus, iti man nakabalin nga imam, ken kuana. Ket may subliti kasigod nga kinasalun at na o Diyos. Bendisyon nam kadi o Apo ni Manang Luz Santos nga daan iti sakit o apo. Kamatelek mi ken ka iti biyag na. Ken uray iti panagagas na o apo. Bendisyon nam kadi o apo da Nanay Amor Sermonia, Nanay Adelina Roman, ni Nanay Marcela Evangelista. Tultuloy kadi o apo iti panangisagot mo iti nasaya at asalun at kadakwada. Ken kastamat o Diyos nga ikamatelek mi ken ka ni kabsat nga Sildrex Aquino Padilla iti panagtake na iti board exam iti daytoy nga aldaw ken inton bigat iti mechanical engineering. Itdem kaditi kinasirib ken kuana o apo tapno maipasana daytoy nga examination. Ken kastamat o apo nga agyaman kami ken ka. Iti biyag nga isang sagot mo ken ni Tatay Eduardo Pase nga iso nga pimakada iti February 26 ket itabon na o apo ket into no bigat iti 28. Kamatalek mi ken ka o apo iti pamilya na. Ken uray pay ni Manang Mercy de la Peña nga isu iti nangibaga kada kami. When o Diyos nga nalangitan, bendisyon nam kadi ni Engineer Sammy ken ni Tita Nilda. Bendisyon sa lunat da tapno nakasagana da o apo nga apan ijay balnasiw taaw kang Granada Canada. Kamatelek mi ken ko apo iti kooperatiba nga mapanawan ni Engineer Landingen. Bendisyon nam kadidig iti direktor na. Ket sapay kumata nasayaat iti panagnada iti nga kooperatiba nga indawdawatan ken inkarkaragan ni Engineer Landingen. Bendisyon nam dagiti drivers da, dagiti conductor da. Ket agbalinda ko mauapo nga nasayaat nga adipen babaon iti daytoy kooperatiba. When o Diyos nga nilangitan, nagyaman kami kadagiti kakabsat mi iti balasyo taaw, anakadwa mi iti daytoy aldaw.
agyaman kami o Apo, iti kamkamong ni Pastor Rosemary Rapanot iti South Korea. Dagiti kakabsat mi nga Ilocano sadyay, bendisyon am kadi, iti panagtrabaho daw Apo. Ken kastamot dagiti OFW dita Hong Kong o Apo. Nga adu tatad dagiti addaan iti COVID. Iyada yung kadi ti Peggad, da Sister Miraflor, ken Agravante, ken Auntie Luz Gagate, ken uray pa ni Ate Mamelia Seridon Bautista. Iyada yung kadi iso dati nyaman at sakit, ken uray pa dati nga COVID. Ken agyaman kami ken kaapo kani Manang Anita Bonnie Gabriel nga buybuya ijay Minnesota, USA. Dagiti kabsat ni Apo nga buybuya ijay US agyaman kami. Ken uray pay ijay Canada. Kamatalik ni ken ko Diyos dagiti biagda ken uray pay iti pamilyada. Ken uray pay dagiti kamkamang ni Pastor John ijay Abu Dhabi. Ket ikamatalik ni ken kaapo iti panagtrabaho da. Ken uray pay dagiti membro da Pastor Leo Alvaro ken Pastor Billy Domingo Abad ijay Madrid, Spain. Kamatalik mi dagiti kakabsat mi nga Ilocano nga agtatrabaho sa jay. Bueno Diyos nga nilangitan, kamatalik mi ken ka dagiti kakabsat mi nga OFW iti daytoy nga gundaway. Bendisyonam kadi isuda am amin. Katagyaman kami ken Apo, kadagiti kakabsat mi ditoy na dumudumang nga probinsya ditoy Pilipinas nga agbuybuya itangal daw. Bendisyonam isuda am amin kadi Apo nga agbuybuya ti online. Ipatay mo kaditi manakabal ning imam kadakwada ket madaman bilang dagiti addaan iti concern iti salun at dao Diyos ket idaw dawatan mi iso dati dati nga gundaway. Ket agyaman kami ken Apo, dagiti kakadwami iti dati nga panagdaydayaw ni Auntie Leia akas liturgies mi Apo, agyaman kami. Ni Ate Aurora Luterio, agyaman kami ti kaddan iti dati nga aldaw ni Engineer Mart Ramirez ken uray pay da Sister Marites ken Ate Ansel ken dati kabsat ni Apo san man maniniganan amom o Apo nga isuti daw dawatan ken ikarkararagak iti daytoy nga gundaway. Bendisyonam kadi isuna ken da kami am amin nga ditoy uneg iti balay mo iti daytoy nga aldaw. Ken kastamot dagiti kakamkamo nga agbuybuya iti online. Akas kada Ate Nerissa ken Kuya Jimmy nga dada iti Rizal, Nueva Ecija iti daytoy nga aldaw. Dagiti family iti Ancheta, Kajente, ken Korea, ken o Apo agyaman kami. Kadagiti kakabsat mi, dagiti family ti Ferrer, bendisyonam kadi isuda o Apo, iti daytoy nga aldaw. Ikamatalik mi ken ka o Diyos, iti salun at da. Ket bendisyonam kadi, dagitoy nga anak mo o Apo, nga umasidig manen ken ka, iti daytoy nga aldaw. Tarigayan mi nga naragsak la tao Apo, iti tunggal alngal daw nga ipaay mo kadakwada. Ket o Diyos, agtultuloy kadi, iti panakaisaknap, iti talna, iti sangalubungan. Ket bendisyonam, dagiti ministeryo, iti Knox United Methodist Church, manipod ka dagiti morning devotion, iti naimbagadamag, dagiti Bible study, care group, ken dumapay nga ministeryo, iti outreach, ken dagiti makatulong Apo tapno kastaket dagiti anak mo ket makangegda iti sasaom. Bendisyon na nakamngar diti daytoy oras o Dios ket sika iti maydayo ken maytan-o kadagiti biag dagiti amin
nga mayaf nga agserserbiken ka. Agyaman kami, iti panangaramat mo kadigiti biyagda. Ket o Diyos, bendisyonam dagiti amin nga kasangay iti daytingal daw. Ken uray pay iti daytinga bulan. Bendisyonam kadi ni Audrey Tangilan nga kasangay iti daytingal daw. Ken uray pay ni Joey Tangilan ito nabigat. Ken uray pay iti napalabas da kabsat nga Rio Ramirez, Emerson Fuertes, ket pasetda iti kararagmi iti dayting oras. Agyaman kami ken ko Apo, iti biag dagiti amin nga kasangay iti daytoy nga bulan iti Febrero. Itdem ka iti ayat ken talna kadakwada amin. Ken uray pay dagiti celebrar iti anibersaryo ti Kalaysa. Ket sikaw kadi o Apo ti mang bendisyon kadakwada amin iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaen iti nagan ni Apo ming Hesukristo. Amen. Amen. Tatakot ti panawon iti panakaal dagiti sagsagot a panagyaman. Kuna iti Deuteronomy chapter 16 verse 17 ket masapol lamang itugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayanurot iti parabor ti Apo a Diyos yu. Makita tayo iti screen tayo ket DJ GCash account ken BDO account nga mabalin tayo nga panan iti offerings tayo Apo iti screen tayo. To'y sagot na yegni, nagtawod ako pa, pintalek mo kada kami, dakang ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ko Diyos, iti panang bendisyon mo, kadagiti amin, nakamkameng mi iti iglesia, ken uray pay dagiti kakabsat mi, nga nagpamati ken ka, babaen ti panangipaay dati sagot da, iti Knox United Methodist Church, ikamatalek mi nga rod dagiti nga daton, nga ipaay daw Apo, tapno maaramat, kadagiti ministeryo iti iglesyam o Diyos. Bendisyonam ti trabaho da, bendisyonam iti pamilya da kadi o Apo, ken bendisyonam kadi dagiti negosyo da. Ket sikakadi o Apo, iti mangtarabay kadakwada akan kanayon. Ket dagito iti dawat ken pagyamanan mi, iti nagan ni Apo ming Hesukristo. Amen. Amen. Tugaw kayo Apo, naimbag nga bigat tayo amin, ket alert level 2 tayo, ket nakalukatan iti iglesia, para kada kayo amin nga Ilocano. Na mangyagyo daytoy na si Degyo lang dito Manila, ket mabalin yun ti umay, ang makipagdaydayaw kada kami dito, tapno naragragsak manen iti balay iti Apo. Ket agyaman na kada kayo, ngay may tatangal daw, ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo amin. Ket mabuya dito daytoy nga serbisyo iti Facebook, kakabsat, ken uray pay iti YouTube. Ngem adanto ti panagbalbaliw na iti panagbuyayo kadagiti sumarunungal aldaw. Ta kayat mi Apo nga agsubli kayo manen nga agdaydayaw iti daytoy nga uneg iti kapilya tayo. Kakabsat awisen da kayo iti panagadal iti Biblia tunggal aldaw iti Martes ken iti Biyernes.
ket ti mangisuro itaket ni Dr. Menry Mendillo. Iti Mount Sinai Bible Study every 7 p.m. Ken iti Mount Moriah every Friday every 7 p.m. at laong. Ket dagiti care groups tayo, agyaman na kada kayo, nga Ilocano, nga gatendar iti care groups, ti Ilocano every Thursday, ti oras ti alas 6 iti Rabii. Babalang dadya kakabsat, oras iti panagkinararag tayo, panagkikinablaaw tayo. Keno dadag iti kakabsat tayo, nga ada tiyempoyo iti online, ibagayo laong kanya kabsat, no kayat yo iti agatendar iti devotion mi nga Ilocano ditoy Knox United Methodist Church. Ited mi kada kayo ti link, no kayat yo ti agatendar. Tapno agkikinnablaaw tayo. Ken agkikinararag tayo. Ken kastamot kakabsat, dagiti morning devotion, ket mangiganyo from Monday to Thursday. Ket ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon kada kayom amin kakabsat. Ket kahit kumanin nga kablawan, dagiti agkasangay, dakayo amin nga kasangay, dagiti nga bulan iti Febrero. Ket dagiti saan ko pa'y nga naganan nga nagkasangay, da kabsat nga Emerson Fuertes, ken uray pa'y ni Sister Rio Ramirez, ken ni Audrey Tangilan, ken Joey Tangilan, ken kada kayom amin kakabsat ni Attorney Edwin Larida, iti 21, ket nakablaawak isunan, apanak sadyay, iti 21, iti malem. Ken ni Apo Diyos kumay, iti agbendisyon kada kayom amin. Ken kada kayo nga da problema yo iti sa gubanit yo, ket san yo nga bumdeng ibaga kanyak tapno ikararagan da kayo. Ken kasamot nga makipagrik na tayo, iti daytoy nga imbaga ni ate, iti papusay ni Eduardo Pase. Nga ka dito'y samot nagkapkapila idi, dito'y Knox UMC. Ket ni Apo Diyos kumay, iti mangliwliwa ka dagiti pamilya nga pinanawan na. So daytoy iti message ni Ate Mercy de la Peña kanyak. Ket ni Apo Diyos kumay, iti mang bendisyon, kadati amin itangal daw, ket tunggal Domingo, ket kastoyen iti intayo pa nagdaydayaw, face-to-face worship service kakabsat. Dito laing nga po. Kantahin tayo, iti pansara nga imno, O Jesus, inkarik. O Jesus ko inkarik, ti ang serbiken ka. Ano sa din
panungpalan, dinangat sinaan. Agkararag tayo. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kaadam kada kami. Wenno apo in karimi, nanipod pa'y nawat da ka nga manubot ken mangsalakan mi, nga agserbiken ka. Nga agsika o apo itagbalin ang manubot mi. Ket gapo daytam, mamati kami o Diyos nga di na kami nga baybayan, akas daytoy imno akinantami. Wenno apo, adda dagiti gubat mapaspasama. Ngem saan kami amabuteng, gapot adda ka kada kami. Ket o apo, iti daytoy nga biyag, sa dinuman dagiti pagturungan mi, ket saan kami nga mayaw-awan, gapot asika iti kanayon, nga manglawag ken mangsilaw kada kami. When o Diyos, kadagiti kakabsat mi, nga adda dagiti parikot da, adda dagiti problema nga imay kadakwada. Ipariknam kadi o Diyos, iti kaadam kadakwada, iti daytoy nga oras. Arakupam kadi isuda o apo mi nga Hesu Kristo. Ipaay mo kadi iti namnama kadakwada, nga iti daytoy nga biyag o apo, keta adda iti namnama. When o Diyos, kadagiti adu nga sulisog iti daytoy nga biyag, ket iyadayo na kami kadi. Tapno saan kami nga matinag. When agyaman kami ken ka o apo ming Hesu Kristo, tain karim o Diyos, nakukwa na kami. Ngano sa dinuman iti papanan mi akas iti anak mo ni Tito Sami ken Tita Nilda nga pandibalasyo ket adda ka kadakwada. Ket amami nga nasantuan iti dawat mi nga inggan at panungpalan, di na kami kadi nga sinaan. Si kalataw apo, iti Diyos mi, idi, itaken iti agnanayon. Ket si kakadi o apo, iti agbendisyon, kadag iti amin anak mo itangal daw. Agyaman kami iti presensya, dagiti ng anak mo, nga dati iti online itanga oras. May minsan pa yung apo, no daman dagiti agsakit kadakwada, ipatay mo kaditi man nakabalin ng imam kadakwada, ket umimbag da. Lumaing da kadagiti nyaman na saksakit da o Diyos nga sagsagabaon da. No daman dagiti problema daw apo, ket at the moment nga saan mo isuda nga baybayan. Ihadayom kadi isuda am amin iti pegad, iti daytoy nga tiyempo apo. Sa laknibam kadi isuda kadagiti manakdakdakas. When o Diyos, agyaman kami iti mensahe nga iso nga naipaay ni Sister Vin sermonya kada kami, iti daytoy nga oras. Gyaman kami ti biyag na, bendisyonam kadi iso na kan kanayon, trabayam kadi iso na kan tintero nga pamilya na. Ket aramatem iso na o apo, ngagsao para ken ka. Tapno itultuloy na nga iwaragawag iti nasantuan anagan mo. Gyaman kami ti biyag ni Sister Leia, nga iso nga impay mo kada kami tangal daw, ni Brother Jodic de los Reyes, Brother Ronnie, ken uray pay ni Renuel, ken dagiti amin nga staff, ken uray pay nga ikamatalik mi ken ka o Diyos, dagiti amin nga kakadwami, nga anak mo nga agserbi ken ka dito Knox United Methodist Church. Bendisyonam iti council meeting mi tangal daw, nga mangrugi iti alas 12, aging gana iti alas 3. Bendisyonam iti panangidaulo ni Sir Jun Sermonia, ken uray pa iti admin mi ni Dr. Menry Mendilio. Kamadalek mi nga rod ken ka o Diyos, iti biyag iti saktumunggal may sa kada kami. Pakawanan na kami kadag iti bidot, nga naramid mi iti sangwanam. Dalusan na kami kadi o apo, tapno kastam, ket agtultuloy iti kinasayhaat,
Kang runan na iti panangiwaragawag mo mi iti kinaimbag mo, O Diyos. Ket dagito ti dawat ken kararagmi, babaon iti naga ni Apo ming Heso Kristo. Amen. Ti amaken anak kuman, ken Espiritu liw-liwang, dayang wen nga ipangruna, ti langit ken ti dagat. Ket ita awaten yu tinaindaklan nga bendisyon nga gapo iti nagan iti Dios Ama. Iti anak na isu ni Apo tayo nga Heso Kristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken iti biyag. Ken babaen iti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay iti awaten ti ita nga awan patinggana. Amen. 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 Naimbag nga bigat ti amin ket madaydayaw ni Apo tayo nga Heso Kristo.